Cik. Bèk na ngieng-ngieng ateueh gob, ngieng ateueh droe maséng-maséng. Ngieng ateueh gob. Ah, nyoe maséng-maséng geutanyoe terdaftar. Pike ilèe nyang kana uroe nyoe, pakon Allah Taala geumè geutanyoe keunoe. Ini sebagai bukti Allah Taala sayang. Meunyo lagèe-lagèe model nyoe sayang hana payah keudéh. Nyan kon tutoe droeneuh. Nyan tutoe manusia nyang tak punya iman. Manusia yang tak punya agama. Penjara bukan tempat kehinaan. Coba ingat perjuangan para nabi dan rasul. Siapa yang tak pernah berada dalam hal yang demikian? Nyoe nyang lagèe nyoe macam. Nabi Yusuf lam penjara geuteubiet jeuet keu nabi. Artinya, sesuatu yang kita anggap jahat, sesuatu yang kita anggap itu tidak nyaman, ataupun sesuatu itu yang kita anggap sangat menyakitkan, itu cuman perasaanmu, bukan pemberian Allah yang salah, tetapi hatimulah yang sudah banyak masalah. Sabab nyang geukheun nikmat, rahmat, kon teubiet i luwa nyoe. Kok jai ka ureueng meudoa idéh gampông, pajan tanyoe beutrok keunoe. Pakon ka lheueh di Intan Udayah jameun taplueng ék pageue, nyoe ci ék. Ci ék lom. Angat tangieng po reman dia. Ci ék. Bèk na ngieng-ngieng ateueh gob, ngieng ateueh droe maséng-maséng. Ngieng ateueh gob. Ah, nyoe maséng-maséng geutanyoe terdaftar. Ah, na nomor induk teuh. Ah, tiep teubiet inoe ibi sertifikat ndre. Kelulusan dengan angka nilai terbaik. Nyang taneuk peugah, "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Nyoe beutatu'oh, beutamuphom, meunyo han trok pikeran, tamah. Meunyo han trok, jeuet beutrok nyang bèk putôh. Meunyo putôh, kon lé inoe trok jalan kakap. Bèk brat-brat that jeuet, nyan ka trok keudéh nyan hana woe lé. Teukeudi meunyo woe nyan beda bajèe, meunyo inoe kunèng idéh ijo. Ha, nyang bajèe klub teutap na. Allah neupeugah bak geutanyoe, geuyue peugah melalui dakwah dan Rasulullah. Semua makhluk yang telah berada dalam dunia, jangan pernah mereka menyangka. Nyan dalam surat Al-Ankabut Allah Taala peugah, Allah Taala neuboh nama surat nyan, neunamakan surat nyan dengan Al-Ankabut, artinya laba-laba. Meunyo bahasa tanyoe uroe nyoe, Spiderman. Ha, nyan ka keuren banget. Ha. Meunyo bahasa tanyoe jameun, rambideuen. Ataupun na bahasa laén lom, na laén gampông, laén geuboh nan. Ha, na turi rambideuen kah? Ha, rambideuen. Rambideuen nyan bahasa Arab namanya al-ankabut, laba-laba. Neupeugah lé Allah Taala, Allah menyebutkan makhluk yang sangat aneh untuk mempertahankan kehidupan. Allah menciptakan kehidupan bagi dia, menciptakan satu makhluk namanya al-ankabut, tempat hidupnya bukan di langit, bukan di bumi. Tetapi dia bergantung antara hawa. Dalam udara jih dimudép. Meukiban cara ipeutheun droe, geubi bantuan lé Allah Taala keu jih. Iteubiet lam hiem ureueng jameun. Nek cané beuneung, lam punggong nek teubiet beuneung. Putra itanyong lé awak nyoe. Soe nyang jeuet jaweueb, kubi boh jambé, kubi boh jambé kling waboh. Ka jaweueb tanyoe, rambideuen, ibi waboh. Kiban cara ipeugöt eumpung jih lagèe angkatan ngieng. Igrob-grob geubi keukuatan lé Allah Taala, igrob dari sideh keudeh, iteubiet beuneung ipeugöt eumpung meuleumpah lagak. Kan hana soe boh yum rambideuen baroe jih kan? Nyoe lawét nyoe filem termahal baroesa siat, Spiderman. Han lot ureueng lam bioskop untuk jak nonton Spiderman. Laba-laba. Baroe jih hana yum jih. Meumasalah jih. Nyang taneuk peugah, umpung tanyoe nyoe sama ngon rambideuen cit. Rambideuen nyan ipeugöt umpung dari binéh nyan itarek keunan, óh lheueh nyan itarek keunoe, göt keudeh hana kutupat ijak ikula nyan. Itarek nyan na, lagak aju saré, teuiputa beuneung nyan saré. Di situlah dia menunggu keputusan Allah. Watèe ka abéh eumpeuen geukirém lé Allah, hana jak theun-theun gajah haji, teupeu maté. Hana bulôi lam bideuen nyan. Ipreh lalat nyang sisuai ngon eumpeuen droe. Itanyoe nyang ka geujok han sép, ata-ata gob u keumah hai. Masalah. Hana gabuk aja ipreh nanggroe. Geukirém lé Allah Taala keu jih nyan makanan melalui dengan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah tetap mengirim makanan untuk dia. Dan jih hana jak lakèe nyang leubeh rayeuk, itu pun nyang ka eumpeuen jih. Meunyo sempat ipo teulo jak dang bak ram bideuen, ram bideuen sigoe gadôh.